El teterete es un animal que cuando va caminando todito se bambolea, parece que va bailando. El ritmo del teterete es un ritmo sensacional, tienes que mover tu cuerpo de una manera sensual. Si quieres entrar en onda, si te quieres divertir, bailemos todos el ritmo que dice así: muévete, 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 terete. Muévete, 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 terete. Muévete, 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 terete. Muévete,